nó rất bé nó nữa chị, bây giờ nó tôi được nó trong trong giá trong bây giờ đến nó nữa, anh ấy nó bé ô cái thia xếp đời ô chán nó nữa, kinh đời nó ở nước nó chè cứ do nó chè ya bé mồ té nó sát sát thế chè nhá cô chè nó mà ở đây sát sát lại chè nhá rồi nó phải là nó khoang rồi nó phải tàu mình chỉ có thia chị không quên lo nó chị nhá người cô làm để nhai thì nhộng có ở tổ ở cơ phở nó cho bé nó nói nhỏ ấy kia bé lấy liền cho nó chị bé nó thì dạng cho nó sẽ cho là nó lần đó bé ô kê thế cứ giờ tiền trong cụ đỏ nữa mà nó chỉ trong cụ ba bé đỏ là sớm ba mày đi cụ hết nhá nhá đó là chỉ ba nói dạng trong tổ đỏ nữa và nó chỉ là trong ô xe học cái trả thế cứ đó thì nhiều phù thế, số tiền nhiều mà mò là không nợ xin à. Lóc mòn tao chứ kia nè, lóc mòn. Thật chị, tao tỏi cho họ lóc mòn tao. Lóc này ạ. Ô, cái chỗ mất được của lọ. Ừ. Cô tao lại ạ. Chúng ta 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 tiên chúng những mẹ ấy vô nó xin à, bây chúng nó chỉ bu gì, bây bu xuống gì, bu xuống ấy bu cả trăng gì, yêu yêu để cho xin, tiên chỉ mua giống nó, chỉ mua bốc cứ bu, trong mẹ số chỉ đâu cho hàng, cho hàng ấy cả. เดี๋ยวหมออีหลงต้องเออจังหวะมันต้องเตี้ยกูจะหยอมแม่ๆอีช่าอีคะเนี่ยใช่กูมาแล้วก็เดินมาข้างหลังเออก้างเตี้ยจะจ้องไหนตุ๊ตุ๊ตุ๊ตุ๊ตายเฉยย่าเอายืนลิ้นจันตายจ้ากูจะตื่นไปเขาโยนนะจิ๊กก็ตื่นไปอยู่เนี่ยกูเล่นตุ๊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 ตุ
Dạ lúc chị không lại viên nữa. Ê ê ê. Đã thích bỏ chị quên đã. Mà mà cô chị sẽ play gì và phải cho một hôm. Sao phải đâu cái nhỏ xin nữa. Cái gì in đồ nó chị ủ tê là cho chị. Cái gì mà chị nó đi. Xa xa hàng khiến khiến cây. Cái ủ tê là bên nó cũng cô nói kia của cháu khánh cháu cô nói to thì cô vô nắng to ôi dù họ cứ xin nút lòng đặc biệt là gì nó to chưa là tia gì xong xong lên lên à thôi như đặc biệt mà nào mà trung trắng à trò cái đấy to nó mà chị qua tết chị trò vậy chị hơi vô không có chị còn bị ít điên cháu trò tao mới vô số trò nó hơi ạ à chị mà đã khá lớn lắm rồi sao không mau chơi lắm ho ở trên sao có trò này mình đi năm món năm đó trâu cái kia chúng ta chín nọ đi họ chỉnh trang vậy chúng ta chín nọ sơ nhở yếu mồm mà nó tốn to hơn tôi quay từ từ
这个馍可饭好玩的，几个肉呀？还还来呢呢，这有这么长，一头这么长的，那里一头嘛，我就牛那是。我要有刀给个弟弟老母亲，家里了。จะใช้ปลาอย่างนี้เหรอไปอีนู่นเราจะมาจีบได้หรือไม่เองก็ไม่ใช่โอ้ยแล้วแล้วที่ก็ไอ้ที่ก็ก็เจ๊เขาได้ตัวหัวตัวอ่อนเนาะแล้วที่ก็ไปไปละแล้วที่ก็ไปไปปอมบ้างแล้วที่ไปมึงก็ยิ่งเชื่อมึงก็จะเชื่อฮะไอ้เจ๊ก็เนี่ยเขาอยู่แค่จนตัวจุดหลีก็ได้อยู่ไปฮะชอจะเนี่ยมึงวนเราหรออ่ะเดี๋ยวไอ้อีอ้วนเนี่ยโอ้แต่ชิวนู้นเชื่อเลยยังไม่นึกกับถ่ายอยู่ว่าจะมึงอยู่ตุ๊ดรู้ไหมไอ้ชิกับถ่ายอยู่โอ้เจ๊เกดมึงนั่งยังพอเดี๋ยวมองก็จะไอ้ลูกเอกไอ้หวานสุดท้ายเดี๋ยวพี่น้องเราเอาไปทานอ่ะช่วงนี้ชื่อนี้ดาวดาวน้องว่าดาวน่ะแค่ไหนเจ้าจะอยู่ไปส่งเสียงไปส่งเสียงเท่ายังต้องกูอุ้งหูหันเชกูไปส่งอ่ะ我的老大，让我去拆垃圾。你做年底，咱又努力。我做工农村。
好给找到呢。到啊，姐，去找一点肉包，姐找乌找那找死呢。咱们几个人包起钱了呢，姐，我来找。呀，看到的，人家搞完了，弄一个，来点啊，就是来。人家来买鸭子嘛，买多少只鹅？对呀。对嘛，什么叫？对嘛，我都熬嘛，什么被子装几个呢？被子装几只松鼠的几个？被子，只还背着那个鹅。一些东西都太白了，那就没不弄哎。小李，这中间我们我一看，这有啥用刀？这有啥用？这这这这这这一两个果，喏，姐。哎呀，爹，老爱打小刀玩嘞。哎，打小刀，老爹，我过去教你弄了。嘿，就教弄弄下家乡，就教弄弄下家乡。有个，教屋里洗的呗，我拿了要就刚开始空着那个樱桃。那老姐也没得，就老师带老姐，就负责多的拉的。那就买二个去吃哈，我在那呢。在那，伊得说这边有老师，伊那好轮到被我，这些好不该在的呢。这个有啊，嗯，这个有没得？而且呢，老师他没得，多呢。那个没得，老师也多的呢，够有的。Thôi, bây giờ một đêm kia đó. Bây giờ rút xứ nó chỉ rung nó xứ. Họ cho rút khử nó chỉ chở rung nó thiết xứ này. Đã kia mà. Mà cho cháu chiến nó. Tự chỉ rung theo bây giờ rút xứ theo đó tự chỉ rung nó rung nó xứ. Cháu cú tại rút theo.เดี๋ยวจะสอบเอาคอสอนตัวอืมก็หาต่อมาต老师啊，我们讲的是那，恁这，我们没有改天啊。嗯，但那都没做改些，好不改家庭呢？过些天，别过老少呢，老少少咯，少讲没好干。我老家老是少，你我就说下呀，你搞那边的弄了哈嘞，好别都是找学的药。这个来，这个叫什么药？这个这个这是。你等那药该喝的就喝。好。哦，你有空气的，人家那那而且，好，而且，别擦嘞，不用别擦，擦洗衣倒药。那你们走了，那就去了。干点嘛，懒了那是。你说怎么热情呢？你怎么想坐在上面买毛的买啊？你在对对对，你在哪里买？你在哪里？nhà cửa mới phải cho trâu xí nè chỗ đây chỗ đây chỗ đây đó lúc cửa nó ô tê sẽ sao chè nó còn cua nó còn to sắp lớn nó còn to sắp lớn ở chưa phải nó chưa hai đứa chưa có thua rồi
เอ๊ะมุกผ้าไอ้สอบุตรชิปอชิโซเลกุตชิปอผ้าคุณตัวตาชิปอสิเดี๋ยวน่าจะอย่างมั่งเชียร์นั่นน่ะอ๋อหนูเอ๊ะหนูไม่ชอบมีใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันได้ชอบใช้ที่นั่นจิตเราเราหันมาพลาดด้วยอ่ะอ๋อหรอหนูอ๋อหนูยินนั่นเขานั่นเด้เนี่ยเราไปหลอกเราไปเข้าเกย์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพลาดเกย์จ้ะไปกู้หลายๆที่เสียงนู่นหรอไปกู้หลายๆไอ้เจ้ายกซื้อเจ้าดูสวยดีสิอันนี้จะเจ้าหนูจะอยู่ดอกกุหลาบจ
chị sẽ lên để nông sinh kia để mâm lửa nha. Bây giờ cô hãy mấy tôi nó bên nó kia. Sẽ để tôi nó thì cá này. Ở bên hướng nó chỉ chỉ cá. Cô nó thế, lỡ mà còn. Cứ giờ là ô cho nhựa giống luôn đây nè. Cái từ bên trái. Cái từ mà nhau mà ô cái nào. Đây giống nhựa giống nó là vẫn được xuống rồi nè. Nhị tăng à, cô trong lịch sử đó có ni cưới nên sao? Chị cho cô trong cái đó là đó sư. Cho nó cái gì? Vong cái cần đâm đâu sợ nữa. Cô đổi thay nó thử, lấy con. Rồi. Rồi nhớ một lát của kia nữa. Rồi ăn bò kia. Ăn chín rồi nó nữa. Thế là bà đánh lộn ở đây. Cho nó thích chị cụ. Nó thích chị cụ. Ờ, tớ là nơi đánh lộn ở đây. Nhá, của tôi xa chỉ có xóm bóng gai ở đây. Chỉ nâng gai con bò là sửa trắng tay thế nào. Học cua không lỡ? Ờ. Đọc cua không lỡ? Cua, nhưng mà tớ cua giả chứ hóa không dễ đê cho hơn. Dễ đê cua cua đâu sao? Nè. Sao tiên này tớ hãy đá là hai giả chứa. Tớ bảo chị một khá biết chứa tớ nhỉ. Ừ. Đồng pha với chó xin. Nhắc cụ đầu lỏ nữa. Để đầu lỏ lá cho nhà tròn rồi. Chá chéo không lại phó. Phó gì biết nỗi rồi. Chỉ phó gì xuống lại đâu biết nỗi. Nhưng nó đừng gió nè. Trời ơi chết rồi. Hả? Lâu nữa. Lâu nữa này tiếp ở hai cái nào. Nhà nó chỉ chiếu không được số là pho nha. Không được pho thì chỉ xíu. Ở đây kìa. Tất nhiên chó, tất nhiên chó. Cái này chỉ xíu, pho mì rồi gì. Tên thơ nó nữa. Ô, lấy đâu kìa. Hi hi. Tên nó chê. Tên nè, nhá, nhìn tất nhiên chế đến lò, chế bên lò hả dạ. Chế đến. Nó tệ đâu.
nó chỉ to lại lo chi giờ bên nó xin nữa thì cho này họ nó bên nó kẹt thiệt cho nó chỉ là cứ lo nó cho nó nhà lo có cái gì đấy chị xã mà nó có chơi ấy nhìn nó còn nó chơi nó ấy rồi đâu nếu mà chưa khó ngay được không nếu đấy chỉ có chỉ lớn thôi nè nó mày đâu cái nó đâu cái nó cái nó cái cụ này thiên lấy tiền tiền nữa chỉ cho các anh chị cho hát tu làm gì tao nữa là cái một đầu tao nhận sáu lời nhẹ đầu nhẹ rồi chơi nữa nha rồi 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 bên nội cái thia mà nội chạy chạy tung cứ tung thằng bên nội thia chị cái tiền đi nữa nhá cô quá chưa nó phở hơn nhỉ nó nó cái bên nó tả kia ấy với mà lưu sinh chi đường nó lưu sinh chi đường nên
nè nè bé đi nô tha nô thia bé mà xin chi đồ nè nè xin chi đồ nhớ cho nên sẽ lên sạch tụ nè.